Ee wonnerschéine gudden Owend. Meet the Clubs, dat ass eisen éischte Bäitrag fir haut. D'Veräiner aus der Mamer Gemeng haten d'Geleegenheet sech virzestellen. Direkt 30 Veräiner aus der Gemeng Mamer haten am Schlass hire Stand opgeriicht, fir sech méi engem breeden Public virzestellen. Majo, dat hu mer elo fir d'éischt organiséiert dëst Joer. Déi Idee war entwéckelt ginn lues a lues an dem Laf vun dem leschte Joer, wou eng Demande do war vun de Veräiner, fir kënnen sech virzestellen, fir direkt Kontakt mam Bierger ze hunn, och mat de jonke Leit, mat de Kanner, a fir si ze initiéieren, fir an d'Veräiner ze goen. A wat mer ganz wichteg fonnt hunn, dat ass, dass hei direkte Kontakt ass mat de Veräiner, mat de Responsabele vun de Veräiner an d'Leit kënnen direkt Froe stellen un déi richteg Leit, net iwwer Mail fueren an iwwer Telefonen an direkt kënnen de Kontakt hunn, wat hautdesdaags och wierklech ganz wichteg ass, fir ganz vill Froe kënnen beäntwert ze kréien. Mir haten net gerechent, dass esou vill Veräiner direkt doranner bereet sinn a mir hunn dat jo och an zwou Reuniounen zesumme preparéiert, eng Kéier am Oktober an dunn am Abrëll, fir dat esou op d'Been ze setzen. A mir si wierklech frou, dass esou vill Veräiner sech wierklech och mueres Zäit, samschdes mueres Zäit huelen, fir kënnen hei sech ze presentéieren. An dass och, mengen ech, kann ee soen, dass och e gewëssene Succès ass bei de Leit. Et si vill Leit, Eltere mat Kanner komm an esou, wat jo ganz wichteg ass, wat jo och den initiale But vun der Manifestatioun ass. Déi Leit och, déi nei op Mamer wunne kommen, ob dat elo Lëtzebuerger sinn oder net Lëtzebuerger, duerch d'Veräinsliewe fannen déi ganz séier Kontakt iwwer d'Kanner oder datt se selwer a Veräiner dann aktiv ginn oder op Manifestatioune ginn. Ech mengen, dat ass ganz wichteg fir den Zesummenhalt vun der Gesellschaft. Duerfir si mer als Integratiounskommissioun fir ëmmer esou Iddien ganz oppen. All Joers organiséiert de Schäffen a Gemengerot e Fest fir deene Leit Merci ze soen, déi iwwer d'Joer benevol an de Mamer Veräiner täteg woren. Merci deenen iwwer 250 Leit, déi eiser Invitatioun nokomm sinn. Dir gitt awer alleguerten an d'Zelt eran. An d'Zelt ass op de Säiten op, soudass et mat der Zäit och wäert méi agreabel ginn, wéi et elo ass. Well ech mengen, esou waarm wéi haut hat mer et nach ni. Merci, dass Der alleguerten komm sidd. Dëst ass ee kleng Unerkennung fir Iech, wat dat ganzt Joer iwwer an Äre Veräiner am Benevolat maacht. An duerfir hu mir Iech och haut traditionell op dës Journée du Bénévolat invitéiert. Dir gesitt, Dir bleift net stoen an Äre Veräiner. Mee d'Gemeng bleift och net stoen an hiren Investissementer an d'Veräiner. Éischtens, wat de Fonctionnement ubelaangt, hutt Der gesinn, dass bal all Veräin méi Subsid kritt. Dat ass eng richtig Saach an dat soll och eng Unerkennung si fir déi Aarbecht, déi Der alleguerte maacht. Zweete Punkt, eis Infrastrukturen. Mir haten e Schäfferotsprogramm déi éischt, soen, déi éischt annerhalleft Joer. Déi hu mer gebraucht, fir dat, wat mer am Schäfferotsprogramm ugekënnegt hunn, dass dat och a konkrete Projete vir sollt leien. Dat geschitt mat enger Museksschoul, déi nach wäert virun der grousser Vakanz viraussichtlech definitiv gestëmmt ginn, wat jo och d'Veräiner eppes hu well do en Amphitheater derbäi ass. Dann ass de berühmte Wëlle Bau. Dee kritt och konkret Formen. Do misst de Chantier, Roger, d'nächst Joer ugoen, ufanks 2020, Mäerz 2020 geet do de Chantier un. Dann hu mer zu Holzem de Festsall, dee moderniséiert gëtt. Och déi Aarbechte ginn un. Op der Kap kënnt eng éischt Phas am Centre culturel. Dat beinhalt virun allem d'Sanitäranlagen. Do hu mer laang driwwer geschwat. Dee Bau ass 30 Joer al. Den Architekt hat eis geroden, e ganz ewechzerappen. Mir sinn awer der Meenung, dat kënne mer definitiv net maachen, well dat gehëlt awer mëttlerweil zum Patrimoine vun der Kap. Also och do geschitt eppes. An da kënnt am September, wann alles riicht leeft, misste mer en definitive Projet vun eiser Schwämm kënnen approuvéieren. Dee gëtt och, leschten Detailer gëtt deen och ugepasst. och fir de Nopere verstäerkt entgéint ze kommen. Dir gesitt, dass am Brill, dass dat sech ëmmer méi den Zentrum gëtt vun dem Uertschaftsliewen hei zu Mamer, ënnert deene Forme wéi ee se verschiddentlech fënnt. Deenen enge gefält et, deenen aner manner. Mee op jidde Fall d'Zuel vun de Besicher, déi am Brill ronderëmmer si bei guddem a manner guddem Wieder, déi huet net ofgeholl. Dir huet gesinn, dass mer an der Mobilité douce d'Leit lues a lues douce eruféieren, dass se kënnen op Elektroscooteren, Elektrotrottinetten an där klenger Autoe kommen. Alles Guddes, Merci, dass Der komm sidd a gudden Appetit. Sou, eriwwer an de Buffet. D'Schoulfest zu Mamer an dann nach e puer Impressioune vum Duerffest vun der Harmonie Gemeng Mamer, dat sinn eis nächst zwou Reportagen. Mir si haut am Schoulfest am Kinneksbond Mamer. D'APEM, d'Associatioun vun den Elteren, organiséiert dat an mir si ganz houfreg, datt mer esou grousst Fest konnten erëm op d'Been stellen dëst Joer. A mir hunn och Hëllef vun der Maison Relais, déi Cocktailer maacht fir d'Kanner. Mir sinn natierlech vun der Gemeng an vum Service technique ënnerstëtzt ginn. Mee am allerwichtegste si mir d'Elteren, déi dat Benevolat man an hei ganz vill Engagement weisen. An da si mer ganz frou driwwer, datt dat haut alles esou gutt funktionéiert huet. Als Attraktioun hu mer dëst Joer zwee grouss Sprangschlässer. Natierlech fënnt och dat traditionellt Futtballstournoi statt an d'Mini-Playback Show, wou d'Kanner ëmmer eng immens Virfreed drop hunn. A mir wënschen elo den Elteren an den Kanner ganz vill Spaass hei am Site. Spill a Spaass am Brill, ënnert deem Motto huet d'Sport a Fräizäitkommissioun vu Mamer elo schonn déi véierte Kéier an de Park Brill invitéiert. Mir stinn hei am Park Brill, an eisem schéine Park Brill, mam Guy Doffer, dem President vun der Sport a Fräizäitkommissioun. An et ass fir d'zweet haut de Sport, Spaass a Spill am Brill. Jo, et ass fir d'zweet mat dëser Sportskommissioun. Déi virhereg hat och schonn zweemol gemaach. Eng Kéier war en an d'Waasser gefall. Mir hu méi Chance mam Wieder. Mir haten d'lescht Joer wonnerbart Wieder an dëst Joer hu mer nach bessert Wieder, géing ech soen. A wat kréien d'Leit an zemools d'Kanner haut hei gebueden? Bah, den Zweck dovun ass am Fong geholl deen, dass d'Kanner sech solle beweegen, dass mer se méi no bei de Sport bréngen. An duerfir sinn dann 9 Veräiner, Sportsveräiner zum Deel, déi sech bereet erkläert hunn, fir Schantjen hei ze maachen, Atelieren, wéi mer dat nennen, wou d'Kanner da kënne sportspezifesch bezunnen Übunge maachen. An si kréien dann natierlech als Belounung esou Silikonsbändchen. An dat ass den Zweck dervun, dass se herno déi Bännercher bei Atelier kritt hunn, dass se komplett sinn. Wéi eng Ateliere sinn dat dann eigentlech? Boah, dat sinn verschidden Atelieren, déi den eenzelnen Clibb iwwerlooss sinn. Ech wëll d'Clibb elo net alleguerten opzielen, déi mer hei hunn. Dat sinn 9 Clibb gewiescht. An wat ganz flott ass, déi sinn nämlech an der Summerpaus. An fir déi beweegt ze kréien, dass se Leit ofstelle fir heihinner, duerfir vu menger Plaz aus ee riseg grousse Merci, wëll dat ass net onbedéngt normal, dass se elo nach hei am Asaz sinn. Enger weiderer Editioun d'nächst Joer steet näischt méi am Wee. Enger weiderer Editioun steet näischt am Wee. Mir kucke fir dat nach vläicht e bëssen auszebauen. Wat een och net duerf vergiessen, wat flott ass, dat ass, mir hu Bullriding, mir hunn och d'Reesendaart, mir hunn Bouschéissen, fir d'Saach e bëssen z'animéieren. An dann hu mer natierlech e formidabele Zumba-Cours, dat sinn eis Meederchen, wëll d'Sportskommissioun organiséiert och e Zumbascours, d'Leit sech kënnen aschreiwen an déi maachen eng wonnerbar Demonstratioun. Et gesäit een, dass Leit vu toute Catégorie d'âge bereet sinn do matzemaachen. Mam Antonio Vivaldi loosse mer dës Saison auskléngen. De President vun der Kulturkommissioun Luc Feller. Haut den Owend hu mer dann ënnert dem Titel stoen Free Vivaldi, Four Seasons Meet Street Dance an Dir gesitt schonn um Titel, dass dat e bësse méi eppes Peppeges ass. Dat ass dem Antonio Vivaldi seng Joreszäiten, eent vun senge bekanntste, wann net dat bekanntste Stéck vun him, dat op eng ganz flott Aart a Weis nei interpretéiert gëtt. Dat Ganzt mat elektrescher Gei, mat Hip-Hop-Dänzer a mat engem ganz bekannten a ganz gudde Breakdancer. Dat Ganzt flott interpretéiert. Si ware elo viru kuerzem an Däitschland op Tournée. Si hunn dat mat ganz vill Succès gemaach an ech sinn och iwwerzeegt, dass deen heien Owend de Leit hei zu Mamer ganz flott wäert gefalen. Während sich der Himmel mit schwarzem Mantel bedeckt, kündigen einzelne Blitze und Donner den Frühling an. Doch als sie schweigen, beginnen die Vögel von neuem ihr tonreiches Lied. Dëst wor eis Emissioun vum 15 Juli 2019. Mir gesinn eis pünktlech de 15 September fir d'Rentrée erëm. Bis dohinner wënschen ech iech een erhuelsame Summer, passt op iech op, ech soen iech Merci fir d'Nokucke fir haut an dann bis am Hierscht.